بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. تسقام بتشج فقه وهم دزيكتار تخوف زمي حتى أخورا أفزجاء الحيض شوية إتانا النفاس شوية نشانه أيضا نشمش شعر ست الاستحاضة، يعني مبين درينه مبدش ما قال نجر الاستحاضة شوية عليه وجه قرآن يوجد قرآن أبي يشحن غزقوا على شيء بسوني زغوص تصلح صناعتها الاستحاضة نشحو تخبزني مزاقو نغز حمي تخوخمي قد أخون جخونو شخص غواها شأتي زش ساعتي زغوص زداج تصلحها استحاضة زلصوصي يعني الحيض دي ما هو بشمس غامرة يا ما هو نهرة نغمة جشتما نفاس دي ما هو بشم غامة أرى زلشته تميس تشغي قاقورا زفمتش أبيش حو نغوص حرشة سالم حدرجة أنديز كون أخو في أنديز قطة شغي يعني اسمع جنا وخجة يا قوش تشغي موفو أي بهم قوش موفو وموفو مساهري مو استحاضة الزش زش. تمام. حرف الجب زريجر المعذور، يعني عذر زيا عذر زيا مش حاجة صغر زوا مش حاجة صغر زيا. مثلا يا حكم على جاري تبسط يا فراو هذا تفهم نماز غسشة عندي زق عشتج نماز غسشة عندي زق عشتج يعني وقت قريب بدو عندي الزق يشتني ولا الزيرق يشتري فرز سريش سنة تريش نغوص نماز يجنمي فيش يبشن يجنمي فيش ها قرآن يجنمي فيش نغوص يجنمي فيش هذا عندي يزمجه أقد أخذ فترة. تمام. على وقت رجع يعوخش حقه أبد تبسط الحنجة هو دليل ربما دليل مثلا استحاضة من حتى پیغمبر صلى الله عليه وسلم يوصى سفوب سكور دين وتتكل ده أو ده أخذ لغزون يدفن زي ما عازم يقول نحن حنا عاش صوبصون صوبصة أو ده سي أشي نمز يعني قاعد زي سخرج نمز قد غننه سجي أم حاول نمز قد غننه مشيا عار حيض مشيا أنا بشي بدأ ما هذا وزرا شيا وزرا حيض ما أخو عمدي نمزل ومش أما أخو عرز بجمة شرغج شرخلي داوزي غبسيجو أنا نمز سجو. تمام. هذه كعب زرا نغز قاوتها تجي أب نمز غشي أنديز قشتجي نمز غشي أنديز قشتجي أو نمز قشتجي رزاز براكجار نمز وقت قشتجي أو ديز براكجار حرف ما ودت تفجر أجرا يعني حديث هم زعم توع مدرك نمز قشتجي وقش مدي نمز وقت قشتجي أو ديز براك أنا حتى ما حديث ضد قشتجي نغوص فأترجي نماز وقت قشتجي. تمام. عب صديق بالغوجر نغوص مذهب وحش أجرا نغوص يبتجي وحش أجرا زفر زاقوة يسنو في تراش جزء أشياء عندي صغير تامجة. تمام. على شيء فري حكم شخص غزي أهم يحطاو نماز وقت قشتز أنديز قشتجنرا يدوانر أودم عنديز زقوت ترجي Етӏуанэ хьукумым мы дызытепсэлъыхьыну Алыхьым жиӏэмэ, щхьэусыгъуэ зиӏэм и андезыр зыкъутэр. Андезыр зыкъутэр уэкътыр икӏамэ мэкъутэр. Ара? Зэ къищта зы уэкътым къриубыдэу хъура андез, абы и андез. Уэкътыр икӏауэ щытмэ, щхьэусыгъуэр зэфӏэкӏа. Зыубыдыжын щыӏэкъым абы и андезыр. Аращи, етӏуанэу къищтэжын хуей мэхъу. Ауэ зы уэкътым и кӏуэцӏкӏэ ӏэмалыншагъэ и ӏуэхур зэрыхъуам папщӏэкӏэ тынш хуещӏ диным. Тэмэм. Ар зы. Етӏуанэу уэкътыр имыкӏами, и андезыр зыкъутэ гуэр щыӏэ. Дауэ къыщыхъурэ? А? Тэмэм. Мис а уз иӏэм къищынэмыщӏа нэгъуэщӏ зыгуэр къыдэхъуу щыту щытмэ, андезыр зыкъутэ гуэр абы икъутэну. Тэмэм. Андезыр зыкъутэ гуэр къыщыщӏауэ щыту щытмэ, а уз иӏэм къищынэмыщӏа абы икъутэну. Къывгурыӏуа? Аращи, сэ сыт щыгъуи уз сиӏэщ, жиӏэу зы уэкътым зы андез къищтамэ, нэгъуэщӏ къыдэхъуа пэтрэ нэмэз ищӏ хъунукъым цӏыхум. Нэгъуэщӏ къыдэхъуу щыту щытмэ, ищтэжын хуей андез. Ара? Гурыӏуэгъуа? Аращи, тӏу мэхъу и андезыр зыкъутэр ауэдэхэм. Япэр уэкътыр икӏамэ, етӏуанэр нэгъуэщӏ гуэр къыдэхъуамэ. Тэмэм. Уэкътыр къимыхьу андез къищтэрэ къищтамэ, ауэдэ зиӏэм. Уэкътыр къихьа иужькӏэ ищӏ хъуну нэмэз. Шэджагъуэм дей къищтащ, э? Хъуну. Дэ шэджагъуэм ипэ къищтат, нэмэз. Э? Шэджагъуэ ирищӏ хъуну. Ар аращ, ауэ пщэдджыжьымрэ шэджагъуэмрэ зэпыткъым. Э? Дрейхэр псори зэпытщ нэмэз, ара? Зыр икӏмэ адрейр къохьэ, зыр икӏмэ адрейр къохьэ. Ауэ пщэдджыжьымрэ шэджагъуэмрэ зэхуаку мыстэтщ. Дэ андезыр зыкъутэу жытӏар икӏмэ, жытӏа уэкът. Дэ икӏым зыри, къихьэ къудейуэра, пщэдджыжь нэмэз нэужьым къищт. Дыгъэр къыкъуэкӏа иужькӏэ къищта андезым иужькӏэ къихьура, зыри икӏым. Аращи, абыкӏэ ищӏ хъуну щыӏэ нэмэз. Уэ, псом хуэмыдэу джумгьэм дей нэхъ мыст мэхъу ар. Зэ зи андез зыхуэмыӏыгъхэм андез къащтэу къакӏуэу щыту щытмэ. А къэхъуар къадэхъуауэ щыту щытми, ягъэ кӏынукъым джумгьэ ящӏми. Къывгурыӏуа? Пщэдджыжь нэмэзыр ещӏ, ара? Пщэдджыжь нэмэзыр блокӏри аргуэру зэ къещтэж. Тӏэ. Ичынды хъухукӏэ хуитщ нэгъуэщӏ гуэр къыдэмыхъуауэ щыту щытмэ. Къывгурыӏуа? Именно шэджагъуэ къудейра, шэджагъуэ джумгьащ. Тэмэм. Иджы а щхьэусыгъуэр зэрытраухуэр. Тэмэм. Щхьэусыгъуэ цӏыхум иӏэу къыщыплъытэну дапщэщ. Ауэ сытми икӏи зыщӏыпӏэ дей зыгуэр къижамэ, е лъы къижамэ, е нэгъуэщӏамэ, занщӏэу абы щхьэусыгъуэ иӏэщ, зэ андез къищтэмэ, уахътэ псом ирикъунущ жыпӏэ хъуну. Атӏэ зыгуэрхэр хэлъын хуей. Ар япэ дыдэу зэрытращӏыхьыр жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Цӏыхум щхьэусыгъуэ иӏэу къэплъытэн папщӏэ мис мыпхуэдэу тепщӏыхьын хуейщ, жаӏэ. Зы уэкъты псо, зы нэмэз уэкъты псо а щхьэусыгъуэр щимыгъэту къикӏын хуейщ, жаӏэ. Къывгурыӏуа? Кӏуэ щимыгъэту и пэм щӏэдзауэ икӏэ нэс къыпыжын хуейуэраӏым ар. Атӏэ нэмэз хуэщӏын хуэдэу ауэдэ зэман къыдэмыхуэу къикӏын. Къывгурыӏуа? Нэмэз зэрищӏын зэман къыдэмыхуэ, ар зыдытригъэувэн зэман къыдэмыхуэу къикӏын ар. Мис апхуэдэу зы уэкъты псо иӏауэ щытмэ, абы ар хиубыдэу жи щхьэусыгъуэ зиӏэхэр. Къывгурыӏуа? Ар зэрыщӏидзэра? Ар зэрыщӏидзэра? Щӏидзэн папщӏэ, цӏыхум щхьэусыгъуэ иӏэщ жыпӏэу фӏэпщын папщӏэ, мис апхуэдэу щытын хуей. Адэкӏэ щӏидза иужькӏэ, уэкъты къэскӏэ зэ нэхъ мыхъуми а щхьэусыгъуэр кӏэщӏ дыдэми, зэ нэхъ мыщӏэми мыхъуми къыхэхуу щыту щытмэ. Абы щхьэ, щхьэусыгъуэ зиӏэм хеубыдэ ар. Къывгурыӏуа? Щхьэусыгъуэ зиӏэм хеубыдэ. Къыбгурыӏуэрэ жысӏар? Зэрыщӏидзэнур зы уэкъты псо иӏэн хуей ар, зэпымычу. Ауэдэ щӏедзэ. Етӏуанэ уэкътым, ещанэ уэкътым, сэ етӏуанэ махуэм, ещанэ махуэм, уэкътым и кӏуэцӏкӏэ зы закъуэ нэхъ мыхъуми ауэдэ щхьэусыгъуэ къыдэхъуу щытщ. Ар хеубыдэ мыбы. Андез щхьэусыгъуэ зиӏэхэм хеубыдэ. Андез зэ къищтэмэ, абыкӏэ ищӏ хъуну и нэмэзыр. Мис ауэдурэ екӏуэкӏрэ зы уэкъты гуэр и пэм щӏэдзауэ и кӏэм нэсыхукӏэ зэикӏи ауэдэ имыӏэу къыхэхуэу щытмэ, йокӏыж жи абы. Мо гупым яхокӏыж, яхокӏыж. Къыбгурыӏуа зэрызэхидзэр, зэрыщӏидзэр, зэрекӏуэкӏыр, зэриухыр. Ар къыбгурыӏуэн хуей, фӏыуэ къыбгурымыӏуэу щытмэ, фыщыуэну, нэгъуэщӏхэри щывгъэуэну. Къыбгурыӏуа? Къыджепӏэ жыпӏэну ар. Зэрыщӏидзэр? Зэрыщӏидзэр зы уэхътэ псо зэпымычу иӏэн хуей нэмэзым ищӏыфыну. Итӏанэ мыдрей къакӏуэхэм уэхътым фӏэкӏа зэ хэхуэу зэ иӏэн хуей. Итӏанэ зэриухыр а зы уэхъты, зы уэхъты псо имыӏэжмэ, уже абыхэм яхокӏыж. Тэмэм. Къыбгурыӏуа псомикӏи? Фӏыуэ абы сщӏэр. Тэмэм. طيب, ауэ щхьэусыгъуэ зиӏэу нэмэз зыщӏам, яни ар къикӏ пэтрэ, къиж пэтрэ нэмэз зыщӏам, иужьрей нэмэзхэр ипшыныжын хуей, узыншэ хъуа иужь, хъужа иужькӏэ. Хуейм, ы? Хуейм. Зэпыщтмэ, тэмэму ищӏа ди нэмэзыр зэрищӏын хуейм хуэдэ. Яни Аллахьым къызэрыжиӏам хуэдэу ищӏа. Тэмэм. Мис ауэдэ щхьэусыгъуэ зиӏэм дэ зыгуэр фӏей къыдэкӏыу щыту, ара абы нэхъ ар зытеухуари. Ауэдэ фӏей къыдэкӏыр кӏэригъэкӏын хуейуэ уаджиб, яни итхьэщӏыжын хуейуэ уаджиб, а нэмэз ищӏыхукӏэ итхьэщӏыжын хуейуэ уаджиб. А? Кӏуэ нэмэз ищӏыхукӏэ, нэмэзым тетыхукӏэ етӏуанэу апхуэдэ гуэр къыдэкӏыну темышыныхьу щытмэ, итӏанэ уаджиб мэхъу. Къыбгурыӏуа? Яни зэ кӏэригъэкӏрэ нэмэзым теува иужькӏэ аргуэру къыдэкӏыжыну щытмэ, кӏэригъэкӏын щыӏэкъым жаӏэ, абы щытмэ, ауэ сытми лейуэ кӏэригъэкӏрэ исраф ищӏурэ псы. Къыдэмыкӏыжыну щытмэ, нэмэзым тетыхукӏэ итхьэщӏын хуей, кӏэригъэкӏын хуей жаӏэ. Абы щытмэ, фӏейр ӏэмал зэриӏэкӏэ зэрыпхукӏэрыгъэкӏым хуэдизкӏэ кӏэрыбгъэкӏын хуей. Къыбгурыӏуа? Итӏанэ зэрыжаӏэу зы уӏэгъэ зиӏэм, зыщӏыпӏэ деж зыгуэр къижу щытым, фӏей кӏэрылъыр нэхъ мащӏэ ищӏын хуей. Псори кӏэримыхыфу щытми икӏи нэхъ мащӏэ ищӏын хуей. Тэмэм. Итӏанэ, а зыщӏыпӏэ деж зыгуэр къижу щыт цӏыхум а къижыр хуэгъэувыӏэну щытмэ, къимыжу хуэщӏыну щытмэ, е зы щӏыкӏэ гуэру нэмэзыр ищӏмэ, къимыжыну щытмэ, ауэдэу ищӏын хуей. Псалъэм папщӏэ, уӏэгъэм зыгуэр къришэкӏри увыӏэну щытмэ, къришэкӏын хуей. Къижу ищӏ хъунукъым и нэмэзыр. Щысу нэмэзыр ищӏмэ, къимыжу, ауэ щыту е сэждэм кӏуэуэ къижу щытмэ, щысу ищӏын хуей. Къыбгурыӏуа? Щысу ищӏын хуей. Дэ нэгъуэщӏ упщӏэ топсэлъыхь щӏэныгъэлӏхэр, ауэ мыр иужькӏи тепсэлъыхьыжыну Алыхьым жиӏэу щытмэ, имам имаму зи яужь уиувэ хъунухэр жыхуиӏэм хеубыдэ мыри. Жьы зыхуэмыубыдыж къикӏыр цӏыху щыӏэ. И нэгъуэщӏи щыӏэ, и гъутхьэпси хуэмыубыд тӏу щыӏэ. Иджы а тӏур нэмэз дащӏыну хуейщ. Дэтхэнэра япэ игъэщыпхъэр? А? Жьыра? Сыт щхьэкӏэ? А? Тӏумэ фӏейрэ? Мыдрейм зы, а? Мыбы андез къудейрэ? Тэмэм, аращи хэт имаму увыр? Ара. Имаму щытыну дэнэ нэхъ лъагэра, нэхъ нэхъ ирикъуауэ щытыра ӏэмал иӏэхукӏэ. Тэмэм. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه.